Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e Quiz iwwer e Videoclip. An zwar iwwer de Videoclip vu Queen These Are The Days Of Our Lives. Fir elo kee Problem mam Copyright ze kréien, lauschtere mer d'Lidd net, mee ech stellen iech direkt d'Froen. Fro Nummer eent, Wéi heescht dëst Buch, Lidd, bon, dat ass e Lidd. Dëst Lidd heescht These are the days of our lives. Dat ass en T, well Lidd ass sächlech. Fro Nummer zwee, Vu wiem ass dëst Lidd? Dëst Lidd ass vun de Grupp oder der Grupp. Bon, Grupp ka männlech oder weiblech sinn, mee hei ass et dann vun der Grupp Queen. An dann Fro Nummer 3, Wéini kommen dëst Lidd eraus oder koum? Ja, dat ass nëmme méiglech koum. Wéini koum dëst Lidd eraus, publié? Dëst Lidd Koum de fënnefte September 1991 eraus. An dann Nummer 4. Wéi heescht de Sänger, Usträicher vu Queen? De Sänger vu Queen. De Sänger vu Queen heescht Freddie Mercury. Fro Nummer 5, Firwat ass de Video schwaarz-wäiss? De Video ass schwaarz-wäiss, fir dem Här Mercury seng Krankheet ze verstoppen oder ze weisen, ze verstoppen. An der Fro Nummer 6, U wat ass den Här Mercury de 24 November 1991 gestuerwen? Oh mei, sinn dat elo schonn 10, 20, 30 Joer hier geschwënn. Hien ass u oder un un Aids gestuerwen, den N bleift virum A stoen. An dann, dat ass déi lescht Fro, jo, Nummer 7, Wat heescht You can't turn back the clock? Dat ass eng Zeil aus dem Lidd, dat heescht, du kanns de Witz net zeréckdréinen oder du kanns d'Auer, du kanns d'Auer net zeréckdréinen. Sou, lo hunn ech déi siwe Froe beäntwert. A wann ech elo hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécken, da kréien ech dat alles automatesch verbessert. Een, zwee, dräi, Abracadabra, bam, simsalabim, voilà, wonnerbar, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.